Eşref Şemyi-zade, Aslıhan. Poema, destan. Aqşam ola, kün qona, qaş qarara, yel tına, Suv içinde baqalar yır töşey yar eşqına. Biñlep çır-çır mazinler baqalarğa zil tuta, Gülfidanlar esirip bülbüllerge gül tuta. Yarı gece avğan soñ, esnep, qalğıp, kerilip, çoq laqırdı oyundan, ezilgence ezilip, dostları, Tur, Aslıhan, kiyev bala kelgence biraz çırım eteyik, ilk tañ belgi bergence. Deseler de, Aslıhan, Yoq, yoq, qızlar, iç te de yuqum kelmey. Siz biraz yanbaşlañız şu yerde, dep, pencere aldında cağın tirep qoluna, indemeyip otura baqıp Kâbe yoluna. Bu aqçil yol qay yetim sabiylerniñ rızqı eken? Kök yüzüne saçrağan qay ananıñ sütü eken? Hayırmeken, şermeken tüşümde şay uçqanım, Kâbe yolu içinde sabiyçikni quçqanım? Dep tarsıqa zavallı gece körgen tüşüne, Sarıp ala tenini nedaydır bir üşüme. Buvsanuvdan közleri köz yaşına bürüne, Ah degende bellersin aqcigeri körüne. Bahıttanmı, ğamdanmı tolıp taşa kökregi, Ay gidisen elmazday temiz, saf qız yüregi. Yaşlıq, yaşlıq, gür yaşlıq, unutılırmı bu künler, Köz ögünden ketermi o ağlavlar, külüvler? Er yağında qonaqlar qonuşalar tañğace, Aman-aman ufuqta çolpan yıldız yanğance. Aqibet toy başınıñ zıqısınen biraz daa aqranları, dostları tap üçünci horazda ilâiynen, tekbirnen poşu bağlap beline ozğaralar Temirni Aslılarnıñ evine. Tına, çalğı çağana, ses-soluqlar savuşa, eki asret ahırı bir-birine qavuşa. Qavuşqan soñ eki qalp şay etip bir-birine, afta, aylar olarğa bir kün kibi körüne. Küz artından qış kele, 90 çıqa, kire mart, perdalâz da köstere öz küçüni bir qabat, kümüş tuman quşana qartal qaya carları, soñ kümüşday morara altın dağnıñ qırları, sürüdeki qoylarday bir-birine tıqılşıp, qay yaqadır yol tors bulutlar sıqılşıp. Kök bozarıp tursa da, kün körüne bazı bir, Qış sürekli olsa da, baar yene barı bir. Kene başlay şırıldap tınıp qalğan çoqraqlar, Kene küle, yeşere qara qoñur topraqlar. Erte tañdan keçkece qarılğaçlar parıldap yuvaçıqlar quralar saçaqlarda çırıldap. Qarınların toydurıp balaban qaq çetinde yuqlay dört-beş qaz birer ayaqları üstünde. Asma yüzüm tübünde gögercinler egeşe, anasından ayrılğan qozuçıqlar meleşe, Çölde, qırda iş qaynay, köylü çeze yaqasın, Muhkem bağlay atlarnıñ hamut bağın, tuğasın, Qarasaban yerlerge toq urluqlar saçıla, Ayat-memat oğrunda kene küreş. Küreş degen er mahlüq Ösümlikke bir qanun. Nesil quvmaq, östürmek, doğmaq, ölmek, künden kün. Aslı körip bir ayat irske bağlı olğanın seze bir kün özü de ekiqatlı olğanın. Zavallı em sevine, em qorqa, em arlana, Yanaqları al yanaq kiraz kibi allana. Şu kün uzun geceniñ zifir qaranlığında Temir hanğa bildire yükü barın qarnında. Qoca qarı sevinçten kirpik qaqmay çıqalar, külkü-şaqa davanen ortalıqnı yıqalar. Temir istey tonğuçı oğul bala olğanın, Qoy içinde qaşqırday daim davur salğanın. Aslı ise aksine istey faqat qız bala, Aqlı, fikri yerinde, qol-ayağı tüz bala. O künden soñ Aslınıñ gece-kündüz qayğısı ola masum yavrusı. Ah, analıq duyğusı! Kölmek tike, taqiye, qundaq, yorğan azırlay, özü ise tek accı, ekşi turşu arzılay. Qaç aydan soñ bir künü seze quyu qatında ekinci qalp urğanın yüreginiñ altında. Er mahlüqnıñ bir derti, Qoy-eçkiniñ can derti, qasapnıñ et-yağ derti, cellâtlarnıñ qan derti, Çolpanaynen Turkannıñ yürekleri bitse de, erge tiygenlerine üç yıldan çoq ötse de, ekisi de qan ağlay geceleri aqrından, mahrum olıp analıq, evlât quvanç bahtından. Bu yanıqnıñ üstüne yañı-yanıq doğğanı, Aslıhanday Çolpanıñ şaytip yüklü qalğanı, kelindeşler uyqusın daa da pek qaçırta, asetçilik qurtların daa yaman quturta. Şay der ekeç, afta, ay tez-tez öte aradan, Aslı köre bir oğul, qaşı-közü qaradan. Mañlayçığı ay kibi, ağızçığı oymaqday, Beyaz tombul tençigi qubu pişken qaymaqday. Ertesi kün Aslınıñ qurtulğanın bilgenler hatır sorap Loqsağa, Közaydınğa kelgenler, Tfu, maşşalla, baq oña, tıpqı küçük Temirhan, sanki dersiñ tığırıp tüşken baba burnundan, dep, Loqsanıñ hatri içün örselenşip qalalar. Köz tiymesin, tfu, dep nazarlap da alalar. Kelindeşler qarşılay qonaqlarnı sayğınen. Qave-şerbet sunalar içten yanıp qayğınen. İçleri kir kelinler, er kün kibi, bugün de qozu kibi temiz, saf Aslıhannıñ ögünde körüneler indemez allâq maylı mışıqday, tañ yarığı ögünde aqçillengen ışıqday. Aslı yata köz yumıp, yılmayıp öz yerinde, aqlı, fikri, yüregi evlâdında, erinde. Ğarip ana pek ağır yarığan çün közüni bir aydan soñ bir yoruq eplep ala özüni. Bala öse ananıñ quçağında qımşanıp, yuqlağanda dudağın çoçaytırıp tamşanıp, 45 künlük olğanda ayırt ete anasın, Beş buçuq ay tolğanda tanıp küle babasın. Bir kün sabiy Turkanay yengesinden yatsırap, İnga, inga, inga dep birden yaman abdırap ağlağanda, anası, Balam, balam, bal tatır, balam ösip yetken soñ qızçıqlarnı aldatır, Tomalaçım, tompaçım, sensiñ menim quvançım, yaşlığımda ümütim, qartlığımda tayançım, dep taqmaqlap oğlunı qollarına alğanı, sevip, ohşap, qundaqlap, yel beşikte salğanı, yaman ete bu sefer Turkanaynen Çolpanğa, Yañı baştan tuz sepe aşqılanğan yarağa. Ekisi de baht bizge külmey dep qan qusalar, künden künge sarara, çirkinleşe azalar. Aslı ise aksine sağlamlaşa ket-kete, dülberleşe, tüzele, üzerine Et bite, canbaşları tolğanı anterinden sezile, turkanlarnıñ yüregi buna da pek ezile. Küncelikten kirmege yer tapalmay iç biri, ah degende ot taşlay ağızından er biri. Aqayların piyazlap gecesi ve kündüzi, quruntınen olarğa şataplaylar aslını, sanki erge tiygeni aslı içün cinayet, sanki evlât körgeni analıqqa qıyanet. Ahır-soñu kelinler daim zeer saçuvdan, içlerini biylegen küncülikten, açuvdan, bir daqiqa, bir saat turalmayıp tegine bir kün aqşam ekisi qarğana ve sögüne, Toqta, toqta sen, qançıq, baq tur, nasıl ötersiñ, saña bir iş keseyik köteralmay ketersiñ, dep birge ant içeler Aslını yoq etmege, çeşit fitne, fesatnen başçığına yetmege. Ey, göñülçen oquyıcım, taliydeşim, addaşım, üyken olsañ, ağam, aptem, küçük olsañ, qardaşım, ikâyemiz endi-endi qızdı biznen barabar. Biñ satırın oqudıñ sen, 3000 satır daa bar. Bilmeyim, bu beyitler saña neday tesir taşlaycaq, bular daa bağlaması, destan endi başlaycaq. Dağ istesen, dağ yapar. Baq istesen, baq, yapar ya özüniñ rahmetli candan aziz, qıymetli babasınıñ soñ arzu, vasiyetin unutqan oğullar el közüne nasıl baqar doğrudan? Emir hannen Ümer han tuvğanlarıñ zarınen, Temir hannıñ yevmi kün qıstavınen zorunen, keç olsa, keç olsun da, hayırlısı olsun dep, Barsın, qarttan ulusqa bir yadikâr qalsın dep, tutunalar ahırı qurmağa bir en divar. Qartal qaya carına boydan-boyğa keñ divar. Bu işke dep şeerden sekiz taşçı ketirtip, olğan kölük-kedikni qurulışqa begitip, Bismillâhnen başlaylar ölçemege çızmağa, car boyunda yuz qulaç teren endek qazmağa. Paqıl kibi bu köyge kele qala şu saba şagirdinen birlikte meşur Müslim Şeyh-Baba. Tüşe Allah musafir bir sofunıñ evine, uslulıqnen eltiden bilip ala ögüne köy içinde er kimniñ neday nefes alğanın, kelinlerniñ, qızlarnıñ qayday derti olğanın. Eşite üç kelindeş ortasında davanı, Aslı hannıñ üstünde olğan tartış-qavğanı, bilip ala Turkannen Çolpanaynıñ qahrini, erge tiyip iç evlât köralmağanlarını, añlay ızım-sezimden olarnıñ pek baylığın, seze molla bu işte tavlı qazanç. Sabasına devirni başlayım dep Baylardan, ziyaretni aselet başlay turkanaylardan. Kirgeninen qapıdan başlay sena duağa, er köşede nevbetnen yatıp-yatıp turmağa. Can cehdinen uruna kelinlerniñ közünce, cin-şeytannı quvmağa, şüflep-püflep özünce. Dualı suv içire cez alemi üstünden, sasıq tütse tütetip, evni boğa tütünnen, kitap aça, fal baqa, sevindire, qorquta, ustalıqnen soñundan nasiatqa tutuna. Derdiñizni köremen közüñizde, qızlarım. Bar qabaat tek siziñ özüñizde, qızlarım. Arañızğa soqulğan allâq ayyar bir cadı. Derdiñizniñ cemisi şu cadınıñ icadı. O albastı tura-keç iç de evlât körmezsiz. Başqalarday balanıñ şırınlığın bilmezsiz. Sezalmazsız iç de hamilelik cefasın, Suralmazsız ömürlik analıqnıñ sefasın. Eger muradıñızğa isteseñiz irmege, Er kes kibi analıq quvançını körmege, Azret Ali aqqına qırqar altın berirsiz, istegiñiz nasıl tez al olğanın körersiz. Kelindeşler yürekten şükür etip Allağa, kör istegi eki köz yapışalar mollağa, Şeyh babanıñ ögüne qumaç peşkir cayalar, ekisi de sevinip, qırqar altın sayalar. Şeyh özüni sıqmayıp altınlarnı alğan soñ, ciddiy tavur taqınıp kisesine salğan soñ dey, Endi siz, qızlarım, maña qulaq salıñız, eki epli taşçını tez-tez satıp alıñız. Er kün tañda ekisi ses-soluqsız çıqsınlar, bir kün evel qalanğan taş divarnı yıqsınlar. Lâkin olsun er atqan adımları işke bap, iç bir kimse sezmesin ne şiş yansın, ne kebap. Qalğanında soñ siziñ İç işiñiz olmasın, üç kün boyu dıvar tek eşilmeyip qalmasın. O yağını men özüm ne yaparım, yaparım, o cadını yoq etmek çaresini taparım. Şeyh aytqanday, kelinler bar küçlerin salalar, eki açköz taşçını satıp elge alalar. Şu gecesi paranıñ küçü mına budır dep, yañı isar eşile. Yar aşağa gümbürdep. Sabasına halq bunı körip şaşıp qalalar, aqşamğace isarnı kene qalap alalar. Ekinci kün gecesi kene omray bu isar. Endi, yoq, dey halq, bunda bir ille bar, bir iş bar. Kimi köre bu işte günahkârlıq azabı, kimi köre duşmanlıq, kimi Tañrı ğazabı. Sabasına dıvarnı kene muhkem qalaylar, körülmegen bu alnı yamanlıqqa yoraylar. Meraqlana bu işnen endi bar halq, bar avul, Kelişeler gecege çıqarmağa qaravul. Lâkin qa kim degende iç bir kimse indemey. Qorqıp Allah qahrinden iç birisi men demey. Birazdan soñ men çıqam, dey kekelep bir kişi, kimdir deysiz? Divarnı yıqqanlardan birisi. Üçünci kün elbette divar kene eşile, endi bu bir kelim dep er kes bum-buz kesile. İş toqtala, taşçılar qalğıylar qır astında, ağa-ini, üç doğmuş, yıqıq divar qatında ne yapmağa bilmeyip, qorqıp şaşıp turalar. Ahır halqnıñ sözünden şeyhqa barıp baş uralar. Şeyh ise, Qalq meni ep ibadette tapsın dep, Halq ögünde ürmetim daa da pek artsın dep, üç kün evel eñqastan aştan-suvdan vazgeçip, yatqan evden çıqmayıp, hanesinde qay çekip, dörtünci kün sabası çıqsa abdest almağa, bekley onı üç yigit ev ögünde azbarda. Molla özün iç bir şey bilmegenday körsetip, qulaq sala olarnıñ sözlerine iş etip, Car başında yüz bergen işke şaşıp otura, emirniñ er sözüne tövbe, tövbe dep tura. Olğan işni eşitip, teren oyğa dalğan soñ, evliyalar ruhuna dua etip alğan soñ, dey, bu Tañrı hışımı, sizler şimdi barıñız, cemi halqnı kene de tez-tez işke salıñız, şu yerçikni bir daa kötersinler özara, orta yerde qaldırıp abdestlikday bir ara. Siz barıñız, men kirip, baqıp kelâmullağa yıldızname aqtarıp sığınayım Allağa ne bermegen Yaradan belki çare taparmız, bu kelimniñ tübünden bir şey etip çıqarmız. İş bitken soñ er keske sabağace toqtan deñ, dertke derman tapmasaq, işlerimiz boqtan deñ. Soñ şu yerden sılcımay tek özüñiz qalıñız, yarı gece avğan soñ kelip meni alıñız. Aqşam ola, kün qona, Qızıl çabaq allana, Ufuq qanğa boyana, Yelqanatlar cañlana, Salqın tüşe, çıq qaplay Çeçeklerni, otlarnı, Cılqıcı qart çıqara Qulan çölge atlarnı, Yıldızlı kök özenge Cıya pullu örtüsin, Bağçalarda bülbuller Töşey asret türküsin, Bülbullerge eş olıp, Çegertkiler çırılday, Tosat-tosat yel esse, Yeşil aşlıq şuvulday. Arzu qoşa mehriñe Temiz ava qoqusı, Kimge tiyer böyle yaz gecesiniñ uyqusı? Car başında qurnaz şeyh buyurğan iş bitken soñ, ölip-talıp taşçılar köyge qaytıp ketken soñ, şeyh aytqanday üç doğmuş tek özleri qalalar, Beklep yarı geceni bir çette tın alalar. Yarı gece köy çım-çırt, er bir mahlüq uyquda, Tek Aslıhan yuqlamay, tek o ğarip qayğıda. Tıç geceden bayılıp, otlar bile buyuqqan, Aslı ise köz yummay, yavrusına sıyıqqan. Yatqan yerde yüregi negedir pek oqtala, Baqıp yata köz almay dıvarda bir noqtağa. Qayda qaldı acep? dep, oylay bayğuş erini. Göñlü bir şey sezgenday, pek arzılay Temirni. Temir ise bu ande yeteliklep bir deve, Aşıqa car başından Sofu qartnıñ evine. Tör pencere ögünde, Ey, şeyh baba, şeyh baba! dep quruldap yuqlağan Müslim şeyhni uyanta. Esnep çıqqan mollanı devesine minsetip, qaranlıqta ayvannı alpan-talpan yürsetip alıp çıqa kestirmey yolçıqtan car başına, molla tüşip elini qoyıp isar taşına, Evlâtlarım, bu işke men de yaman şaştım, dey. Sizler kelip ketken soñ yıldızname açtım, dey. Tüşüngenim aq çıqtı, doğru yoldan sapqansız, başıñızğa belânı özleriñiz tapqansız. Biler-bilmez olğansız cin-şeytanlar aleti, eviñizniñ içini tutqan Tañrı lâneti. Soyuñızda qaysıdır qadın yolu şaşırğan. Eşet dadu bin veşvaş degen cinge baş urğan. Doğrusını aytmaq küç, evel Allah, soñ Allah, aytıp başlap qaytmaq küç, velâ ğalip ilâllah. Endi tez-tez atmaqçün başıñızdan qarğışnı, qurban bermek kereksiz qısayaqlı bir kişi. Eger o-bu dep qorqıp dört bir yaqqa bursañız, olacaq iş olğan soñ burğuçlanıp tursañız, eşedülillâ şu kün çarpınırsız, ölersiz. Günañıznıñ ecrin ceennemde tölersiz. Yarın saba ilkide qız ayaqlı cinsinden kim de kelse şu yerge, öz ayağı ırzınen kimligine baqmayıp, çıqıp tez-tez ögüne alıp teslim etiñiz taşçılarnıñ eline. Taşçılar da boysunıp Tañrı emri küçüne qalasınlar tiriley onı divar içine. Şimdi ise taypınmay şu yerçikte turuñız, Tek Hudayım saqlasın, açılmasın sırıñız. Sır açılsa, Yaradan er cezağa qadirdir. Er bendiniñ yüregi Hudayıma sadırdır. Men ücreme qaytayım, siz uyuñız namazğa, Hulüs qalpnen başlañız Yaradanğa niyazğa. Evel Allah, soñ Allah, Haq şefqatı derendir, Oğullarım, inşallah, Mevlâm bizge keremdir. Bu sözlerden yigitler dır-dır titrep qalalar, bir söz aytmaq qayaqta zornen nefes alalar. Vaqtı ile tuyaqnen tavda yolbars avlağan, qış künleri tayaqnen çölde börü quvlağan yigitlerni qorquta bugün Tañrı ğazabı. Siñirlerni sarsıta yoq ceennem azabı. Ay gidi siz hurafat zeerinden sarhoşlar, Ay gidi siz molla, şeyh qurbanları bayğuşlar. Men qaytayım, dey molla, sizler zamet etmeñiz, endi tek şu yerçikten bir adım çet ketmeñiz. Aq Taalâğa emanet qaldıraman sizlerni, Rabbim yevmi mahşerde yarlığasın bizlerni, dep, Müslim şeyh bir özü qayta köyge aşıqıp, şırın-tatlı uyqudan qalğanına tarsıqıp.